Amistad que me hace confiar en los consejos que nos da Pablo Fábregas. El video está en el Facebook también, perdón. Muy bien. Sí. Miremos a la bestia a los ojos. Sí. Digo, basta. Ya probaste con un día sin celular, Sí. un mes sin azúcar. Ajá. ¿Por qué no vamos a lo de verdad y hacemos un mes sin hablarle a mamá? No. ¿Por qué no vamos Sos una miramos basura. a la bestia a los ojos y sos una decimos porquería. 3 semanas sin hablar con los muchachos del barrio? No. Sí. Eso va a limpiar tu cabeza. No, me llegan mensajitos y no me dejan pensar en mí. Sí. Porque, ¿sabes qué? Apagué el celular, ¿sabes qué? Descubrí que soy humano, que tengo cuerpo, que tengo un entorno. Sí. Dale, pelotudo. Pará. Hacé las cosas que Pará. haces. Podés apagar el celular Estás al cuando quieras. aire. Bancaste un mes sin hablar con tu vieja. Eso es lo que No, vale. no estoy de acuerdo. Bien, es Pablo Me Fábregas. llamaron con los chicos del consejos. barrio. No voy. ¿Por qué? Porque estoy hinchado, voy a hablar de autos. 5 de mayo de 2012, de 2016 es hoy, perdón. 5 del 5, ¿eh? 5 del 5, sí. ¿Qué pasó?